Amreng a constituency arlo dak Badong arong along itum APHLC amei paman ponlo. Lapen dak itum kachini ateng pulo tangte APHLC amei ke pini lo kapaman pon chenglo. Dak klembangphu atum ke laso aphrang mada dolo, seta amei ke pini si kapado chenglo. Puvoiphit si dak nangpatikuk dun atum do, BJP klembangphu klembangphi atum, hala aban a-ot non anta che-o-elang, la rat aphan kether kehap, la hemso amen pen, kopine Orunodoi amen pen, lapuson government a schemes pen si latum ke party alam pilu chok si lason rat aphan kapilu lapen kapaphere lason abang ke klembomlang. Lasi dak ongdung arat atum nangchetongdun ingtungpiklo, puvoiphit seta alanglitum ta la kether kehap kedokok ajoine amatsi dak ke rat ke nangchetongdun un-edet. Ta nelitum ningthe abang lahelo, alanglitum methang methang ahem pen nelitum kethan pon alam ke nang-arjudunlo pusi pini ta nelitum ke ningthe ponlo. Lapen dak nelitum pini kachethan pon abang ke lahelo, Karbi Anglong arat atum non abang ke, non akai ahut abang ke la komatsi kechok, komatsi kechokche halaso kamatha kepharthek abang ke non abang ke itum ke arong arong itum laso seke abang ke chipi ponbom nangpo. Adon adon ta seke chipi ponbom nangpo. Lapen hala kechokche aphanlo pulo tangte itum ke kelar. Lapen hala kechok aphanlo pulo tangte kapangni jakong kipi, laso ahor kipi abang ke charli nangpo pusi itum non abang ke rong atok ano ta than ponbom. Lapen labangso achatai along sitame la non het jong Assam asorkar, India sorkar, lapen song throk hele ke-ot atum, risim kangtang ke-ot atum, lamdon kachetok along laso seat 10 lake ingpu ang abang ke lake chokche pu alam ta dak pen chethan ponlo lapen pinrem ponlo, lapen hala DC aphan, DC aphan, Assam a government agent aphan jakong kachehodai, council ajakong chehodai kok abang ta labangso achatai along chethanlo lapen pinrem ta pinremlo. Lapen sodak dak alam, sodak dak alam abang lalo, voreng avarsai ke lake ST atum aphansi pichot nangji pu halabangso a-advertisement abang chesak lamlam detsi, non abang ke keche ST kalidet atum aphan ta voreng avarsai pime pu akimi advertisement apaklang apot ta lata pini labangso achatai pensi pinremlo labangso a-council kachari atum aphan. Amethang arat, amethang adon rat aphan chepanungkuksi, ha konane, kona aso, konane penang kebe atum aphansi ardi kipi, halaso kamatha ke lake kechokche thektiklo. Lasi alanglitum aphan dak achatai pen puthot puthulo, nanglitum det longri kachari anghoi ke lake lam aso kali, osomar kachelem alam kali lake. Thekset nangji, tengkai nangji, halabangso anghoi along ingni pulo tangte. Lasi nelitum kipuji pu abang ke, nanglitum thekthe haihe pulo tangte halabangso det longri kacharai kom anghoi, kachari anghoi ke rai krimri. Un-elo, thekthelo, haihelo pulo tangte che-o bup non. Dak kehai atum dolang, kethek atum dolang. Lasi nanglitum aphan labangso achatai pen lahelo pini la kethanji alam ke.